stammo aspettanno. Che siete destinato ad un partito migliore che vi farà dimenticare, eh sì, 'a bonanema 'e mia madre, No, sì, no, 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 sì, signor, sì. non dicite così, no, ma come si fa? Eh, lo so. Come si fa a dimenticare la vostra cara e adorata madre? Signor, Eh. una femmina come la mamma vostra non esiste, è unica! Eh, lo so. Eh, e com'era bella, signore? Era alta, grossa, come una montagna. E poi, signore, non vi offendete, io non mi voglio offendere, per carità. Mica tenevo il piede attaccato. Eh, attaccato, eh. Ma mi tenevo un bello piede davanti in questa maniera, grosso, vero, eh? Era una bella femmina proprio in carne, chiatta chiatta, con tanta salute, un bello naso a ponte che mi pareva un chiodo, certi belli gretti a così grossi. Però non ci sente tanto bene. E poi volevo parlare a bocca. Volevo parlare a bocca. No, dico, volevo parlare a bocca. Ma bravo, bravo. Era una bella cerasella con 4 o 5 denti in bocca. Ma quanto tempo che non chiama tua mamma? Perché? Ma quanto 5 ore?